Xas yella-d ugeffur s waman d tegnawt i d-yeɣlin s waṭas, xas yella-d usemmiḍ d wagu i tamiwin n tmurt n Leqbayel yemxallafen, ulaken imezdaɣ rzan s waṭas ass lexmis 14 unbir 2013, ar lemqamat n tudrin neɣ berra tudrin, ilmend n lɛada neɣ tmeɣra n tɛacurt, akken ad ẓuren, ad dɛun u ad fken lewɛadi. D tameɣra neɣ lɛada n tɛacurt, anda d-llant ttebyitat, ticemliyin neɣ lewziɛat, d wučči n seksu i d-heggant kra n tisqamutin n tudrin. Laṣel n tɛacurt, akken t-id-nnan imuslawen, d yiwet n tmeɣra n wudayen i d-smektayen ula d inselmen, imi tcudd ar teqsiṭ n Sidna Musa neɣ Moïse, asmi t-isellek Ṛebbi deg ifassen n Ferɛun, netta akked lqum-is n Isṛayil. Ihi akka, ilmend n tɛacurt-agi useggas-a, rzan aṭas imezdaɣ ar Sidi Ḥend Udris i d-yezgan deg Illuyen, ddayra n Buzgan. D irgazen, d tilawin, d imecṭaḥ, d imeqqranen, mlalen-d ar wemkan-agi akken ad ẓuren akka ten-id-tettwalim. Sidi Ḥend Udris yezga-d ar tama n ubrid n taddart n At Ɛli Umḥend. D yiwet n zzawiya anda sɣarayen ddin d leqrun tura. Deg At Buhuni, i tɣiwant Iɛekkuren, rzan diɣen aṭas imezdaɣ ar lemqam-agi iwumi qqaren Lɛebbad Crif. D amkan d-izgan i tqacuct n lɣaba Iɛeẓẓugen d Iɛekkuren, anda d-rzan imezdaɣ seddaw n wagu d ugeffur. D amkan anda ten-sfeḍren s seksu d weksum, u d anda fkan lewɛadi u dɛan-asen-id. Lweɛda-agi nxeddem-itt mkul seggas, nufa-tt-id i lejdud-nneɣ, nufa-tt-id tella yakan akkagini, u nekkni nkemmel-itt, d tajaddit. Leqdic i lweɛda-agi ibeddu, zemreɣ ad ak-iniɣ, ccher ar deffir. Aseggas-agi-ni nezla rebɛa izgaren, 23 waxfiwen imecṭaḥ. Ttaken-d lewɛadi, lewɛadi-nni, bien sûr, nessexdam-itent di taddart, les projets, nessexdam-itent deg wayen yeɛnan ayen ay inefɛen amdan, amezdaɣ taddart-nneɣ. Voilà, u nettak lewɛadi diɣen tik, nettseddiq ar wanda nniḍen, ar tudrin nniḍen, nettɛawan wiyaḍ yis-sen. Lɣaci ttasen-d dagini, ṭalaben Rebbi, deɛɛun i Rebbi, mačči yeɛni i umkan-agini, kan i tt-id-nufa, nekkni ad nkemmel kan wayen i aɣ-d-ǧǧan lejdud, u leɛwayed-agini ilaq ad aɣ-kemmlent, ɛla xaṭer akken i s-ihwa yili, ddin ur yelli ara, ad ak-ini pas opposable aux traditions. Donc, kul leɛwayed ilaq ad ten-neṭṭef. At Buhuni d yiwet n taddart tameqqrant icudden ar tɣiwant Iɛekkuren yesɛan azal n 5000 imezdaɣ akken ɣ-t-id-nnan. I taggara ad d-nini, amuli ameggaz i kra n win iwumi qqaren Ɛacur, i ilulen i tɛacurt. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.